Land right, direct funding, oi pore political power, aborok mana khainai khe Congress, CPM, BJP. Hwnkhe borok gunui no maya, sabo saya borok jekhen khe kene, bo mic wngwi saka ba dosa de, borok sa. Hwnkhe aswk no jodi porikha khainai khe, ADC tabuk chwng Khumulwngo chwng jotono chwng. Hwnkhe borok phaikela Khumulwng suduno wanjwi rok mai sinai takhurok bukhurok. Chwng tei mari liya ta. Chwng tei mari liya. Wansa rok bai nwng tiki ya. Yasari bazar ta wansa masa phaikhe no chwng tiki ya. Tiki ramo kok ya. Borok sole bole kusule nwng 4 taka phalkhe bo 3 taka phalkangnai, 2 taka phalnai. 2 taka phalmang phalmang nono uri rohonai, raso khe dam bai gese khe baba. Saler dam kheno dam, moriser dam. Abo da nai, abo da nai. Ei, abo saso. He, chini borok o rang 10,000, 1 koti mama bai kajok lai glak. 1 koti taka rang mama bai nwng kajok lai, nwng jaga se phalna kwlai ADC no. Thwi thuk kinai, sal kwchang kwchang om kwchang nai. Tikiliya. Abo da nai. Abo wngkha da porikha khaimano. Porikha khaimano. Bwsa rwma saka ang nini bwsa tablet chabo darai mase. Boron bwsa tablet cha. Thwi thangkha hwnkhe, o babu, o sajla, lab kwrwi, o ADC bo omtwi wngnai, khasiya kai. Wanjwi hapkai ses. Kwrwi kha tei marok liya. Kwrwi suk khe. Rang baya, rang baya. Chwng ba kaisa khe bo bung musuk. Mwkhwtwng thai de wngsi paijaknai. Ha? Mwkhwtwng thai de bung musuk dang se. Agin simi aswk paijak. Agin simi paijak phaima tao paijak tongni. Pa, ebe chikon chikon chuka chwng kha. Chwng develop develop guli maro. Ahing develop wngla. Nangyam tei develop. Chini manthai chwng mana nangnai. Dang dai mana nangnai. Political power mana nangnai. Direct funding mana nangnai. Abo se chini asol. Fighting. Tei chwng kun nai yaro. Paita.